Hola a todos, en el siguiente video vamos a aprender a cómo crear, editar o actualizar ticket, los tickets que se han creado en el sistema. Recordemos que el ticket status es el cierre de conversación que visualizará el agente. Lo encontramos en el menú principal a la izquierda, dice Ticket Status, Configuration, Ticket Status, hacemos clic y se despliega los cierres o cómo los agentes pueden cerrar una conversación, que son los que tenemos a continuación. Si se desea crear uno nuevo, ponemos un nombre, luego pregunta si el ticket escala o no escala. Escalar significa la conversación que tiene el agente se envía a mi compañero. Puedo enviar a cualquier compañero de mi grupo. Entonces pregunta sí o no. Por último, un color que tiene como objetivo de visualización. Una vez creados los tickets, se visualizarán de esta forma. Recomendamos tener máximo 10. No pasar de la cantidad de 10 porque o si no se pierde el uso del sistema y será más difícil para el agente poder cerrar una conversación. Sin embargo, recomendamos si en algún momento desean editar alguno, es tan sencillo como ir al lapicito. Vamos a tomar como ejemplo consulta. Y aquí yo puedo cambiar el nombre en vez de consulta, reclamo de pago. ¿Qué significa? Próxima vez que la gente termina de darle soporte o atención o del cierre una venta con algún cliente, puede seleccionar este nuevo que se llama reclamo de pago.